Kuri wa 24 Ntwarante 2026 mu ntara ya Gitega harabereye higanwa rya nyuma ry'imigambi y'abakenyezi ku rwego rw'igihugu ryiswe Ladies Impulse ryatunganijwe n'ikigo Paeje. Iyo higanwa ryahuje abakenyezi 10 baturutse mu ntara zitanu z'igihugu. Imigambi yabo yatahukanye ibibanza vya mbere ku rwego rw'intara aho bashikiriza imigambi yabo y'iterambere kugira ngo ishigikirwe. Inyuma yo gusigura imigambi yabo yongera berekana ivyo bifuza, abakenyezi batanu nibo bashoboye kwitwara neza kurusha abandi, batahukana agashimwe k'amafaranga yo kubafasha gushira mu ngiro imigambi yabo, akaba yaje yiyongera kuyo bari baronse ku rwego rw'intara. Ikibanza ca mbere catahukanye Tuyisenge Louise yaserukiye intara ya Butanyerera, aho yashikirije umugambi wo gukora ibirato. Yaronkejwe imiliyoni 6 z'amafaranga y'amarundi ziyongera ku mafaranga imiliyoni 14,500 yari yatahukanye ku rwego rw'intara. Ikibanza ca kabiri cafashe Iradukunda Everine yaserukiye intara ya Buhumuza, yari afise umugambi wo gushona. Uwo mukenyezi yaronkejwe imiliyoni 5 ziyongera ku mafaranga imiliyoni 14,500 yari yaronkejwe ku rwego rw'intara. Mu kibanza ca gatatu haje Niyongaburo Anike, nawe yari yaserukiye intara ya Bujumbura, akaba yari afise umugambi wo gushona, akaba yatahukanye imiliyoni 4 ziyongera ku mafaranga imiliyoni 14 yari yaronkejwe ku rwego rw'intara. Ikibanza ca kane kiba catahukanye Harerimana Amandine yaserukiye intara ya Buhumuza, uwo nawe akaba yari afise umugambi wo kumesura clean shop, nawe akaba yaronkejwe imiliyoni 3 ziyongera ku mafaranga imiliyoni 15,500 yari yahawe ku rwego rw'intara. Hanyuma ikibanza ca gatanu catahukanye niyo yitungiye Emerine yaserukiye intara ya Butanyerera, akaba yari yashikirije umugambi wo guhingura ifu mu bitunguru. Uwo nawe akaba yaronkejwe imiliyoni 2 ziyongera ku mafaranga imiliyoni 15 yari yaronkejwe ku rwego rw'intara. Arida Niyongabo arongoye igisata c'inyigisho muri Paeje yamejeje ko abakenyezi bigaragara ko bashoboye nubwo kenshi usanga batinya gutangura imigambi. Yamenyesheje ko inyuma y'inyigisho bahawe berekanye ubutwari bwabo. Ikindi aremeza ko abakenyezi bari mu basubiza ingurane bahawe neza. Turavye hano mu kigo Paeje nohera kuvuga yuko imigambi y'abakenyezi ari imigambi ishimwa cyane. Turayishima kuko naho baba bariko barakora tugerageje kuraba hagati y'imigambi ikorwa n'abashinga ntahe, imigambi y'abakenyezi turabona ko bari ku kivi. Rero n'uno munsi turabona yuko abakenyezi baje biteguye, kandi benshi muri bo eka ndetse bose bari basanzwe bari ku kivi, ahubwo baje barondera guherekezwa kugira ngo bashobore kuduga. Ni imigambi myiza kandi tudafise ubwoba yuko izoja mu ngiro, aho mwabonye yuko hariho abakora ibirato, hariho abashona impunzu, batweretse mu buhinga bwumvikana yuko basanzwe babifisemo ubuhinga, kandi bakaba basanzwe babikora atari ibyo bagiye gutangura. Rero nta nkeka imigambi y'abakenyezi yatanzwe no munsi turayifitiye icizere cyane. Abakenyezi babwira yuko nk'uko babizi ni inkingi y'urugo, ni ba maboko igihumbi nk'uko tuvyumva. Ndabifurije yuko muri ayo maboko igihumbi yokora iyo migambi basanzwe bakora kugira ngo bashigikire urugo rwabo, bashigikire abashingantahe babo kugira ngo duherekezanye mu mbona kazoza. Nta nkeka abakenyezi barashoboye, turamaze kubibona, gusa bafise ubwoba, ariko ikigo Paeje gihari kugira ngo kibaherekeze mu bikorwa vyabo. Benshi muri bo turashima cyane ingene bakora, kuko no mu gusubiza abakenyezi bari mu bantu by'ukuri ntabeshe basubiza ingurane baba baronse bahawe na Paeje. Rero nubabwira yuko boja ku murindi umwe n'abandi, ntibagarukiye ku rwego rw'igihugu gusa, ahubwo babone yuko bashobora kurenga igihugu bakaja mu mahanga, izina ryabo rikamenyekana ndetse n'ibikorwa byabo bikamenyekana. Engineer René Bizoza ajejwe igisata cyo kwitunganiriza imigambi mu kigo Paeje yarakeje cyane abo bakenyezi ku ntsinzi baronse, anabashimira n'umutima wo kwihangira imirimo n'iterambere. Yarabibukije kandi ko ayo mafaranga atari ingabire, ariko ari ingurane credit bazosubiza kugira ngo n'abandi bakenyezi bazoshobore gushikirwa muri kazoza. Ku bwa Engineer René Bizoza, iryo higanwa Ladies Impulse rifise intumbero yo guteza imbere ubushobozi bw'abakenyezi
abakenyezi mu kwiteza imbere biciye mu migambi itanga akazi n'iterambere rirama, rikaba ryitezwe ko gutuma abakenyezi barushiriza kugira uruhara rukomeye mu guteza imbere ubutunzi bw'igihugu. Mwomenya ko muri abo 10 bahiganwe buri ntara yari yaserukiwe n'abakenyezi babiri babiri.